Արջուկ ձագուկը թռչուն ըլլալ կ'ուզէ։ Կար չկար, շատ սիրունիկ արջուկ մը կար։ Այս արջուկին ամենամեծ երազն էր թռչուն ըլլալը։ Օր մը, երբ կը պտտէր անտառին մէջ, տեսաւ ծառերուն ճիւղերուն վրայ թառած երգեցիկ թռչուններ։ «Բարի լոյս, ընկերներ, գիտէ՞ք, ես ալ ձեզի պէս թռչուն մըն եմ»։ Թռչունները քահ-քահ խնդացին։ «Դուն թռչուն չես, թռչունները կտուց կ'ունենան»։ Արջուկը անմիջապէս վերադարձաւ անտառ, իրեն յարմար կտուց մը փնտռելու։ Գտաւ կտուց մը, տախտակի կտոր, եւ փակցուց եղեւնի խէշով եւ փակցուց քթի վրայ։ Եւ նորէն ուրախ զուարթ վերադարձաւ թռչուններուն քով։ «Ահաւասիկ, ես ալ թռչուն մըն եմ ձեզի պէս։ Տեսէք, կտուց ունիմ»։ «Միայն կտուցով թռչուն չես կրնար ըլլալ։ Թռչունները գեղեցիկ ձայն ունեն։ Մենք կ'երգենք, իսկ դո՞ւն»։ Արջուկը շատ յուսախաբ էր, քանի որ ինքը բնաւ երգել չէր գիտեր, բայց ունէր երգեցիկ ընկեր, որը կ'ապրէր անտառին միւս ծայրը։ «Անորմէ կրնամ սորվիլ», խորհեցաւ ան, եւ անմիջապէս գնաց իր քով։ «Սիրելի ընկերս, խնդրեմ, ինծի երգել սորվեցուր»։ «Պիտի կարենա՞ս սորվիլ»։ «Իրականութեան մէջ արջերը երգելու յատկութիւն չունին, բայց եթէ կ'ուզես, կրնանք փորձել։ Հիմա ինչ որ ըսեմ, պէտք է ետեւէս կրկնես։ Դօ, ռէ, մի, ֆա, սոլ, լա, սի, դօ»։ Արջուկը երգը սորվեցաւ։ Ուսուցիչ թռչունը շատ գնահատեց արջուկի աշխատասիրութիւնը եւ նորէն վերադարձաւ թռչուններուն քով, որպէսզի երգէ։ Դօ, ռէ, մի, ֆա, սոլ, լա, սի, դօ։ «Չէ, չէ, չեղաւ», գոչեցին թռչունները միաբերան։ «Որքան ալ կտուց ունենաս, նոյնիսկ երգես, թռչուն չես կրնար ըլլալ, որովհետեւ չես կրնար թռչիլ»։ Արջուկը ուզեցաւ թռչիլն ալ սորվիլ։ Գնաց, ոտքերուն վրայ ցատկեցաւ եւ ժայռի մը վրայ բարձրացաւ, վերէն վար թեւատարած վար ձգեց իրեն։ Բայց ինքը գիտէր, որ յաջողած էր, բայց իրականութիւնը այդպէս չէր անշուշտ։ Յետոյ գնաց թռչուններուն քով եւ ուզեցաւ նորէն փորձել։ Նորէն բարձրացաւ ժայռի մը վրայ եւ վերէն վար թեւատարած ձգուեցաւ։ Թռչունները լքեցին արջուկը, քանի որ իրենք բաւականին շատ զուարճացած էին։ Արջուկը ցաւերուն մէջ վերադարձաւ դէպի անտառ։ Ծառի մը հովանին տակ նստեցաւ հանգչելու համար։ Եւ յանկարծ անուշ հոտ մը եկաւ։ Տեսաւ, որ մարմենիի թուփերն էր, որոնցմէ կերաւ, կերաւ, կերաւ եւ աղուոր մը փորիկը կշտացուց։ «Որքան հաճելի է մեզի համար մարմենիի թուփեր, վայրի մեղրեր, թարմ ձուկեր ուտել, այսինքն արջի մը պէս ապրիլ։ Չկայ ասկէ աւելի երջանկութիւն աշխարհի վրայ», խորհեցաւ ան, եւ այդ օրուընէ վերջ ան ապրեցաւ որպէս արջ եւ չուզեցաւ ուրիշի մը նմանուիլ։ Արջուկը, որ թռչուն կ'ուզէր ըլլալ, ինքը փորձեց, բայց միեւնոյնը չեղաւ, որովհետեւ ինչպէս որ ստեղծուած է ինքը, ատանկ պէտք է ապրի եւ պէտք չէր ուզեր, որ ուրիշի մը նմանուիլ։